أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu. Assalamu alaikum, baadiŋ UDP-nkoolu. Ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP. Yoo, nte le naata ŋa ali saama, ŋa ali saama, ŋa diyaamu foloolu ke le nuŋ. Yoo, ŋa meŋ tandi wo le mu ɲiŋ ti ko n na moolu ye taa ye kisikisiroo ke, ye seneyandiroo ke foloo janniŋ i ka naa n ma. Yoo, n naata sele messageolu kaŋ ne about Abdou Sow be a faŋ clarified kaŋ daameŋ. Ɲiŋ ne mu moo ti, ɲiŋ ne mu musilimeyaa ti. Ɲiŋ ne ɲanta fanaŋ. Niŋ moolu ye i tuumi, ye kuu sika yaala i kaŋ, finti baŋ, ye diyaamu, ye finti, ye i faŋ seneyandi, foroo ka maa teŋ ne. Atelu wo NPP diŋolu mennu ye a loŋ ko ali be sawuŋ sawuŋ na ko jateliŋo. Ali maŋ big fish muta de. 0% fish. Nka ali ye ali faŋ ke feŋ ti, ali maŋ ke meŋ ti. Muŋ na moo si tu moolu hunt la doroŋ? Ali te taa barakoo ɲini la waatoo UDP be barakoo ɲini la, ali be laariŋ mintoo le? UDP la baraka faanoo meŋ ŋa a feeni President Barrow kaŋ, ntolu ŋa n na wo baraka faanoo ŋa wo koo le. Woto saayiŋ atelu be tara la teŋ ne doroŋ. Ali se ɲuŋ ɲeelu la, ɲeelu mennu ye a loŋ ko nafaa te i la. Ali se ɲuŋ moolu la mennu ye a loŋ ko nafaa te i la. United Democratic Party, wolu ye moo wo moo bambusa ko Kombo East. Abdou Sow fele a fintita a ye a faŋ seneyandi. Ali la wo daa saariŋolu mennu ye a loŋ ko a ye breaking news. Ali maŋ breaking news soto de. Atelu wo NPP-nka diŋolu. Kombo East ye baaroo ke le, ye a tu pootoo daa to. Abdou Sow mu député le ti. A si taa noo President Barrow yaa le for national development. A ye taa a la projectolu niŋ kuwolu la. It's very important. Hey, NPP, politika ɲaa kutoo meŋ be ali buloo kono, a te ali wokundi noo la. Wo te a tinna ntolu niŋ Barrow ye talaa 2026. Adama Barrow, Gambia diŋo bee le be pareeriŋ wo kamma. Ali ye moolu tiya karaŋ wo, ali maŋ moolu tiya karaŋ wo, moolu bee le faata Adama Barrow la. Woto moo morondiŋ lafita i faŋ na, wolu be tara steeri la koridaa kono le. Bari meŋ wo meŋ maŋ lafi i faŋ na, i lafita i la tiɲaa la, wo sita ali kaŋ, baawo atelu bee tiɲaata le. Because of politikoo meŋ siifaa be ali buloo kono, politikoo tiɲaata ali bulu le, feŋo bee tiɲaata ali bulu, feŋo bee filita ali ma le. Ali maŋ ɲiŋ bankoo nafaa feŋ na fo hadaaɲiroo niŋ ka moolu niyolu kuyandi. Bari silaŋ moolu ye atelu kalaŋo loŋ ne, Abdou Sow fele a ye a faŋ seneyandi. Ali la wo breaking news laalu, ali se finti naŋ. Wala niŋ ko juma saloo janniŋ a be ke la Abdou Sow ye a faŋ fintindi. Yoo, juma saloo duŋ janniŋ wo ka ɲaka Abdou Sow fintita le, wo ye a faŋ seneyandi. Ali moo siifaalu mennu ye a loŋ ko ali la kaabiiloo faŋ kono be teyi la. Muŋ na kambeŋo be soto la atelu kono? Dookuwo be ali bulu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yoo, nte le muruta naŋ koteke, hani bii n na député, n na MP, meŋ keta Abdou Sow ti, Kombo East-nkoolu la jambaaroo, a fintita le a ye a faŋ seneyandi le. Political party-o meŋ be nooriŋ ko NPP, moo wo moo be seneyaariŋ ko kuluuroo, be seneyaariŋ ko sanijiyo, wolu te i faŋ bula la ɲiŋ poto seebuutoo kono. UDP diŋ wo diŋ i be seneyaariŋ, because UDP kulooroo faŋo mu sanijiyo le ti. UDP kulooroo mu sanijiyo le ti. UDP kulooroo mu sanijiyo le ti. Woto moo morondiŋ be seneyaariŋ ko sanoo be ɲaamiŋ, i be malamala la ko sanoo be ɲaamiŋ. Poto jii suururiŋo meŋ ye a loŋ ko poto poto ɲaa duururiŋo meŋ be ko NPP. Asikola moo te i faŋ duŋ na wo kono. N ko hani ɲinnu ye i paree le. I seeta ye i paree, ye i la asobiyolu taa, ye i la dendikoolu duŋ ko asikola a buka ɲiiɲaa noo. Hani ye a niŋ feŋ wo feŋ boole a buka ɲiiɲaa noo, because kola le meŋ ye a loŋ ko daŋa ye waaroo. Yoo, woto moo mennu be seneyaariŋ ko sanijiyo, be malamalariŋ ko sanijiyo, wolu te i faŋ duŋ na poto duuroo kono waayi. Haa, ɲiŋ ne mu problemoo ti. NPP. N ko a ye, ali m maakoyi Pa Jagne niŋ Bakso Jeyte to ba. Pa Jagne, breaking news. M maŋ a miira i be kosoo duŋ na. Pa Jagne ko a be kosoo. Pa Jagne ko a be kosoo le duŋ na, kosoo. I ye a miira i be kosoo duŋ na. Muŋ na kosi la feŋo be Pa Jagne bulu, niŋ a tara a maŋ taa kosi fuwolu la. N ko a ye Bakso Jeyte wo naa wo daa ŋalli ŋalliriŋo be ko niŋ i ye ɗuuta kuloo fayi faloo daa kono. Bakso Jeyte. Inna lillahi. Ɲiŋ moolu siifaalu jee, ɲinnu ye baŋ dookuwolu la. Ko i te taa dookuwo la, i be ke la dependa le ti, dependa, i jita ke wo le ti. Jibril Fadia, Jibril Fadia NPP maŋ ɲee muta de. Jibril Fadia APRC. N ko a ye dulaa teyita, dulaa teyita, dulaa teyita. Abdou Sow fintita le a faŋ seneyandi. NPP nkoolu, n ko a ye ɲee kanata le de. Ali ko ɲee baa meŋ ali ye a muta. Ali la jaloo maŋ ɲee muta de. Jali kenseŋo ali a firisi, ali ye a sembendi, ali ye a landi. Haa, atolu be tu la moolu tiya karaŋ na le. Ali kana taa barakoo ɲini la doroŋ. Moolu be barakoo ɲini la waatoo meŋ na, atolu be mintoo le. Ali ye baŋ dookuwolu la, ali ye baŋ ali be moolu la bankoo tapaleeyaa la, moolu la kodoolu kasaara la. Adama ye baŋ, wo maŋ soŋ dookuwo la, moolu ye bankoo kaŋ. Gaarawolu le bambaloo la aniŋ ka buloolu fayi ka ɲaakuloo mala. Ndeysaan. NPP. Abdou Sow balanta le. Abdou Sow ko a keta a ye niikuyaa baa ti, biriŋ a ye social media kono jee, a ye postoolu je jee, a ko a keta a ye niikuyaa, a ko a be remain-iriŋ a la palaasoo le to. A be remain-iriŋ a la koridaa le kono, Sanijii koridaa UDP, netoo yeri, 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 a ko a be remain-iriŋ jee le de. Haa, Abdou Sow fintita a ye a faŋ seneyandi wo la le. Haa, a la postoo to jiibee doroŋ. A ye meŋ post, a la messageolu. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. A ko a niŋ Kombo East nkoolu be dookuwo ke la le, mennu keta a la party diŋolu ti. Haa, Kombo East. Haa, ali buloo be santo. Haa, Abdou Sow ye a faŋ fintindi le. Haa, baa puloo, n ko a ye puloo jallo, fo ɲaadii le, Sow maa la ɲaadii le mu. Sow puloo, a ye a faŋ seneyandi le. A ko UDP le mu a la political party ti, anduŋ a be tara la, a be remain la ka tara UDP. National development, a taata Adama Barrow kaŋ wo la, anduŋ wo tooɲaa la wo mu bankoo bee la nafaa kuwo ti, m bee ka bori nuŋ wo la. Wo la naŋ ko Adama, bori niŋ national development. Ali NPP nkoolu kuŋolu liŋ ɲe ba. Bari ɲiŋ rusuwaaroolu faŋo fatiyaata. Laa ilaaha illallah, UDP, ali kuŋolu liŋ ɲe ba. Inna lillahi. Inna. NPP. N ko a ye jaakali party moolu. Haa, ali jaakalita le, ndeysaan. Nte wo kuu politique siifaa be i bulu silaŋ. UDP diŋolu, wolu be i la palaasoolu to le, wolu maŋ taa, wolu maŋ taa, wolu be i noo to le. Abdou Sow, wo ye a faŋ seneyandi le silaŋ, kumoo banta fereŋ. Saayiŋ hani m maŋ taa juma saloo batu la, Abdou Sow, wo ye a la post fintindi le. Kombo East, ŋa ɲiŋ bondi naŋ wolu to, kibaaroo seneyaata sette, Abdou Sow ye a faŋ fintindi le, mune a taata President Barrow yaa mune la, a taata jee le pour national development. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, ɲiŋ ne mu banku diŋ kendoo ti. Muna ɲiŋ mansa meŋ ye a loŋ ko a la kuwolu bee be dundiŋ a bulu ɲoŋo. Jamaa biti i faŋ dii la ɲiŋ na, Kombo East nkoolu. Atolu ye a miira Abdou Sow ka ɲaaku talaa kaanoo la, atolu NPP nkoolu, aniŋ atolu wo mennu ye a loŋ ko wo meŋ ka munta ko niŋ i ye duto kuloo fayi faloo daa kono. Wo doo niŋ i ye wo jiibee kabiriŋ wo juburulaŋ jalaŋ maalu. Dookuwo le be ali buloo kono. M maŋ a miira i be kosoo duŋ na, kosoo meŋ i be a fuu la i banta, because kosi soŋo faŋo te i buloo kono. Puru i be kosoo meŋ to, baawo moo meŋ, breaking news. Saayiŋ ite la, niŋ i la koso kumuriŋo. M maŋ a miira ite be kosoo faŋo teyi la. N ko ite te fonkoo faŋo, donkirikoo faŋo le duŋ na sako kosoo. Hani donkiriki soŋo faŋo le te ite buloo kono, sako kosi. I be taa kosoo meŋ fuu la. Wo maarii la, ite daa daŋa ye waaru, ali ka taa dookuwo la, ite ye wura, ali taa dookuwo la. Ali tu ɲiŋ kalantaŋyaa niŋ kuumaneelu la moolu ye platformoolu kaŋ. Kombo East ye a seneyandi le de. Bari ŋa jele. N ko a ye Kombo East leeral na affaire bi. Leer na nañ, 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 nañ. Dara umput kenn. Abdou Sow mu ngi UDP. Abdou Sow mu ngi remain UDP. Abdou Sow is UDP 100%. NPP. No, no, no. Alitolu te furuu faŋo le muta la sako ɲiŋ kujali baa. Ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP. A kumoo maŋ diyaa, niŋ ŋa a tara duŋ fanaŋ m maŋ a fo ko ali si yamfa n ye. Ala baraka, ala baraka. NPP la breaking news, they fail.